Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ing ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah, tơlơi yet lĕ, abih bang ta ƀuh. Ră anai kơnuk kơna phung roh, laih dơ̆ng ñu iâu gum gŏp ƀing tơpul mơnuih riêng gah, laih dơ̆ng kiăng thâo khăp gum gŏp hăng tơ ñu. Yua hơget rĭm thŭn, tơ ñu iâu mơthưr, ñu iâu kiều bào, dŏ anih čăt ngao, ƀing Yuan ñu mơ̆n. Kiăng păt klĕ sang anŏ laih dơ̆ng kiăng pơđĭ piar hăng lŏn čar kơ ñu pô. Yua anŭn ñu laĭ anai, kiều bào nói gì về lời kêu gọi đóng góp xây dựng đất nước. Anŭn yơh arăng laĭ tơ ñu abih bang bruă hiư̆m pă lĕ, ƀing mơnuih kiều bào, dŏ mơnuih tơ čar rơngiao. Mơ̆ng hrơi tơm brơi, blan tơm dih ta lĕ hiư̆m pă, ñu lĕ ƀing dŏ čar rơngiao, ƀing khủng bố, laih dơ̆ng ƀing mơnuih kẻ xấu ñu yap, ñu yap. Samơ̆ truh ră anai yua hơget ñu iâu mơthưr ƀing mơnuih čar rơngiao dơ̆ng kiăng nao gum gŏp hăng ñu kiăng păt klĕ xây dựng lŏn ala kơ ñu pô. Yua anŭn hlâo kơmơi kiăng ră tơlơi, ruai ƀiă lu kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta ƀuh anŭn brơi sem lăng tơlơi pơhiăp anai. Tại chương trình Xuân quê hương 2024 diễn ra tại thành phố Sài Gòn, kêu gọi kiều bào hãy đoàn kết một lòng, tin tưởng vững chắc vào mục tiêu đi tới của dân tộc, cùng chung tay xây đắp cơ đồ, tiềm lực, vị thế, uy tín của đất nước, để Tổ quốc Việt Nam thân yêu của chúng ta vững vàng phát triển, sánh vai với các cường quốc năm châu. Nhà báo Đinh Quang Anh Thái ở Hoa Kỳ nêu quan điểm của ông với RFA về lời kêu gọi này. Cá nhân tôi thì tôi không tin vào cái lời kêu gọi của ông Võ Văn Thưởng. Lý do là cái lịch sử của Việt Nam từ cái thời mà những người cộng sản đến nắm quyền ở miền Bắc trước năm 1975, rồi sau đó họ nắm quyền khi mà họ chiếm được miền Nam, đã cho thấy một điều rằng tất cả những lời kêu gọi đó chỉ vì quyền lợi của đảng họ. Bà Phương Duyên ở Úc nói với RFA. Việt Nam là chế độ độc đảng, là chỉ có một đảng cai trị thôi. Đảng Cộng sản thì không bao giờ có sự công bằng, thì không có cái chuyện mà về xây dựng đất nước được. Đơn giản vậy thôi. Có nhiều đảng vô á. Yua anŭn ih ƀuh laih, Yuan ñu pô dŏ pơ Mi lĕ dŏ pơ čar Úc. Tơ ñu iâu mơthưr. Tui hăng pơhiăp kơ Võ Văn Thưởng, kơ tơlơi iâu mơthưr lĕ ñu kiăng đĭ xây dựng đảng tơ ñu pô. Laih dơ̆ng đĭ pia đĭ xây dựng kơ lŏn ala đĭ pia anai dih yơh. Samơ̆ hiư̆m pă tơ mơ̆ ană ƀuôn sang tơ ñu pô lĕ, dŏ đa čar rơngiao ƀu kiăng păt klĕ rŏng tah, ƀu kiăng xây dựng kơ lŏn čar kiăng đĭ pia rŏng tah. Lŏn čar anai hiư̆m pă lu yua ñu lĕ tơlơi soh sat. Laih dơ̆ng ƀu hmâo đảng pơkŏn ôh tui kơnơ̆ng sa đảng ñu yơh. Ƀôdah xây dựng kơ đảng ñu anŭn kơ tŭ biă kơ ană ƀuôn sang tơ ñu pô. Yua anŭn met wa kơ tơlơi anai ta ƀuh lu trái chiều. Biă mă ñu ta ƀuh ta pô hăng ñu laih dơ̆ng ană Yuan ñu pô ñu hŏk mơak ta biă. Lŏn čar ñu pô đĭ piar anai dih, anai dih. Ƀôdah lu tơlơi pih ƀăng kăn dơ̆ng ta mĭn. Samơ̆ yua hơget thŭn anai 2024 anai. Mơnuih kiều bào kiăng păt klĕ rŏng tah lŏn čar Việt Nam. Či ƀơi tơlơi điểm chốt ñu. Yua anŭn ta ƀuh lu laih kơ tơlơi rŭng mơ̆ng anai pơ tlôn. Laih dơ̆ng kơčưm mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng hiư̆m pă ñu jing. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ biă asăp tơlơi mơ̆ng anih čar tač ngao, tơlơi yet lĕ kơ bruă đảng Cộng sản Việt Nam, ƀu kiăng păt klĕ xây dựng lŏn ala anŭn. Thì mới có sự cạnh tranh thì đất nước mới tốt đẹp hơn được. Chừng nào có sự công bằng, bình đẳng thì mới có chuyện về xây dựng đất nước. Nhà báo Song Chi ở Anh Quốc nhận định. Năm vừa qua là một cái năm mà nhân quyền rất là u ám. Họ bắt mà bắt cả những người hoạt động môi trường, rồi thậm chí những cái YouTube, những cái người, nghĩa là bắt cả những cái người mà không đáng phải bắt. Thì như vậy câu hỏi cho tất cả những người muốn về làm ăn đóng góp với nhà nước Việt Nam, thì thứ nhất, trong một cái môi trường luật pháp như vậy, thì liệu chúng ta có làm việc được không? Nếu mà kinh doanh làm ăn Việt Nam thì chắc chắn lại phải đút lót, lại phải hối lộ, lại phải đủ thứ, chắc chắn là vi phạm pháp luật. Rồi cuối cùng á, là một ngày nào đó, nếu nhà nước muốn bắt, thì có thể bắt bằng bất cứ cái cớ nào. Ai cũng mong muốn đóng góp cho đất nước, ai cũng muốn đất nước mình giàu mạnh. Nhưng mà cái trước hết là phải nhìn vào cái chính sách, cái tư tưởng, cái đường lối, cái luật pháp ở Việt Nam để biết rằng là Ok. Yua anŭn ih hmư̆ laih, met wa ih ƀuôn sang, kơ tơlơi ană ƀuôn sang ñu phàn nàn, laih dơ̆ng kơ tơlơi kiăng păt klĕ xây dựng lu mơnuih kiăng păt klĕ. Samơ̆ arăng kiăng păt klĕ lĕ hiư̆m pă. Lŏn čar anŭn hmâo tơlơi công bằng laih hă. Lŏn čar ñu dŏ anŭn hmâo tơlơi đăp năng rơnŭk rơnua yơh. Yua anŭn arăng hmâo prăk. Ƀing iâu dân kiều bào, ƀing mơnuih čar Yuan hải ngoại dŏ ƀing ngao dih. Mục đích ñu đuaĭ čar rơngiao lĕ, ñu kiăng mă bruă hmâo prăk mah lu, kiăng đĭ piar sang anŏ, kiăng đĭ piar lŏn ala anai yơh. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam dŏ ră anai ƀu hmâo tơlơi công bằng ôh. Leh kăn hmâo tơlơi dân chủ lơi. Tự do nhân quyền kăn hmâo lơi mơ̆n. Hiư̆m pă prăk hàng tỷ, hàng tỷ triệu dih anŭn pă anih lŏn čar tač rơngiao khĭn mă rơbia kơ lĕ tơlơi xây dựng đất nước của Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Tui ta ƀuh kiều bào ƀu hmâo rin trŏng ôh, thậm chí hmâo ta ƀuh ta lăng ƀing mơnuih dân hải ngoại anŭn ai ñu tui ƀơ̆ng hmâo công ty anai, công ty djăp công ty yơh, mdrŏng pơmă yơh. Samơ̆ gơ̆t, arăng mdrŏng anŭn lĕ arăng pơmĭn kiăng păt klĭ xây dựng tơdah kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu thâo biến đổi. Tañ tăm yơh, tơlơi mdrŏng đĭ pơyar kơ lŏn čar Việt Nam. Tui hăng ñu tơ ñu ƀing ñu pơhiăp anai. Samơ̆ ƀing Đảng Cộng sản Việt Nam arăng hlâo kiăng tuh vốn, arăng lăng kơ pô. Arăng lăng kơ sang, arăng lăng kơ tơlơi bruă mă. Anŭn kah tui rót vốn. Nao gum gôp xây dựng đảng, lĕ xây dựng đất nước. Pơ anai đảng nao một, nao sa gah mơ̆n, người dân nao sa gah mơ̆n. Nói một đằng làm một nẻo anai ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ. Ană ƀôn sang ta khĭn lĕ. Păt klĕ. Dah păt klĕ kơ hiư̆m pă hmâo prăk lu ñu mă mơ̆n. Lĕ ƀu thâo phi ƀơ̆ng ñu mă mơ̆n. Lĕ chỉ trích tơ ñu ñu mă mơ̆n. Lĕ dơ̆ng kiăng klĕ. Kơnơ̆ng Đảng Cộng sản kơ brơi ñu sŏp. Ƀôdah brơi nô đĭ ñu. Anŭn kah ta tui păt klĕ. Anŭn mơi brơi ih sem tăng tơ̆ng tơlơi yơh lĕ anai. Arăng chỉ trích Đảng Cộng sản Việt Nam tăng Yuan ñu pô mĭt wa. Ta ka ƀu lĕ ôh, Jrai ta pô, Đêga ta pô. Yuan ñu pô kăn ơl mơ̆n, kơ pih păng prŏk kơ ñu ngă. Sem lăng. Họ không thay đổi. Thành ra đó là một điều mọi người cần phải suy nghĩ nếu về đóng góp cho đất nước. Nhà báo Trần Ngọc Tuấn ở Cộng hòa Séc thì cho rằng vào cái trong Biên Hòa xem họ đối xử những người đã chết như nào. Và những người ta lên tiếng phản biện, họ mong muốn Việt Nam tốt đẹp lên, cũng là xây dựng đất nước ấy chứ, để cho đất nước tốt lên. Họ đối xử ra sao? Có lẽ là không cần phải dẫn chứng những cái người đã hiện giờ đang ở trong tù. Không có nghĩa là phải mang tiền về để mà xây dựng đất nước, mà làm sao thay đổi tận gốc từ đường lối quản trị, hay nói thẳng ra là thay đổi cả một cái mô hình chính trị, để tất cả những sự bất công, những cái xấu ngáng trở sự tiến lên của đất nước Việt Nam là từ cái cơ chế mà ra, từ cái thể chế chính trị mà ra. Thì tôi nghĩ là nếu mà thực sự khi Việt Nam có những thay đổi, không cần ông kêu gọi, chỉ rất nhiều người Việt ở nước ngoài họ sẽ về, họ bỏ trí tuệ, bỏ công sức ra. Ih ƀuh lĕ ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi ñu ƀuh dŏ anih čar Séc, kơ tơlơi yơh lĕ ruă ruê. Yua anŭn kơ tơlơi tŭm klŭm ƀu kiăng ñu kêu gọi ôh. Anŭn yơh, arăng hmâo prăk, arăng hmâo tơlơi pơmĭn, arăng kiăng păt klĕ xây dựng lŏn čar ih pô. Tơlơi đĭ pơyar, tơlơi hơ̆k mơak. Anŭn yơh lŏn čar ta pô tơ mơ̆n hmâo tơ dŏ čar arăng dŏ jăng jai đôč yơh. Ƀơi tơdah lŏn čar ta pô khă dah rin kră tơnap lŏn čar ta mơ̆n, tơlơi hmâo tơlơi rơngai. Anŭn yơh. Yua hơget arăng tơnap tơ mơ̆n, gir dŏ čar arăng mơ̆n, yua hơget chịu ngă hlŭn, chịu đóng thuế arăng hàng tháng. Prăk sang, prăk lian, prăk ia arăng tuh nanao čar arăng. Samơ̆ lŏn čar Việt Nam lĕ ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh, arăng hmâo prăk lu arăng kăn khĭn klĕ, yua hơget ƀu kiăng klĕ lĕ. Lŏn čar Việt Nam arăng thâo hlâo tơl sĭt tuh yơh. Yua anŭn arăng ƀuh yơh Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo tồn tại lâu dài ôh. Yua anŭn hă anai lĕ sơkai Võ Văn Thưởng tơlơi kêu gọi ñu yua mơnuih kiều bào kơ tơlơi kiăng păt klĕ xây dựng đất nước. Anŭn ñu lĕ kiăng phát triển, dân giàu nước mạnh ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Samơ̆ hlơi lĕ kiăng klĕ, ƀu hmâo pô hlơi kiăng klĕ ôh, ră anai dơ̆ng, thun 2024 anai. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi yơh lĕ biă. Kể cả cùng nhau đóng góp để xây dựng đất nước tốt hơn. Philippines và Hoa Kỳ vào ngày Toán biên độ phá giá cho Việt Nam. Đối với vụ này, phía nguyên đơn Trung Quốc và Thái Lan. Cục Phòng vệ Thương mại thuộc Bộ Công Thương Việt Nam vào cuối tháng 1 vừa qua thông báo như vừa nêu và truyền thông nhà nước loan tin ngày 8 tháng 2. Tin cho biết, khoảng chín doanh nghiệp Việt Nam nằm trong số bị đề nghị điều tra như vừa nêu. Hiện Việt Nam vẫn bị Hoa Kỳ xem là nền kinh tế phi thị trường, nên DOC sẽ sử dụng các giá trị thay thế của một nước thứ ba để tính toán biên độ phá giá cho Việt Nam. Ƀuh, tơlơi anai ih ƀuh laih, kơ tơlơi hàng hóa Việt Nam. Tơlơi arăng sem lăng arăng mŭt DOC anŭn lĕ, yua hơget lĕ, arăng brơi kiểm tra kơ lơbih mơnơ̆ng mơnuă, mơ̆ng anŭn lŏn čar Việt Nam ih đứng nhất thế giới kơ tơlơi xâm phạm, lĕ soh kơ tơlơi phiăn hàng hóa anai dih. Anŭn anai hàng hóa ñu lĕ yua hơget, yua dah ñu mă tem, lĕ dơ̆ng lŏm tua ñu giả mạo, lĕ thậm chí mơ̆ng anŭn lĕ ñu soh tơlơi phiăn. Lĕ dơ̆ng lu čar mơkŏn ƀu khĭn ñŭn ôh mơnơ̆ng mơnuă lŏn čar Việt Nam, tơlơi yua ñu soh tơlơi phiăn ñu yua bộ luật kơ nhân quyền anai, lu kơ bruă pơkŏn arăng pơmŭt danh sách CPC. Hiư̆m pă kơ tương lai Đảng Cộng sản Việt Nam, anŭn mơi brơi ih sem lăng biă mơnit kơ tơlơi yơh lĕ anai. Đối với vụ này, phía nguyên đơn đề nghị dùng Indonesia làm quốc gia thay thế, lý do vì Indonesia được nói có mức độ phát triển kinh tế tương đồng Việt Nam và có số lượng đáng kể các nhà sản xuất đĩa giấy. Ƀuh yơh, Ủy ban Thương mại Hoa Kỳ, USITC, cho biết Việt Nam xuất khẩu khoảng hơn 9 triệu đô la sản phẩm đĩa giấy sang Hoa Kỳ trong năm 2022. Trong 11 tháng năm 2023, kim ngạch xuất khẩu đĩa giấy của Việt Nam vào Mỹ giảm 16% so với cùng kỳ năm trước, ở mức 7,4 triệu đô la. Công an tỉnh Nghệ An cùng với Cục Cảnh sát Hình sự thuộc Yua anŭn ih ƀuh leh tơlơi hàng hóa arăng chỉ trích lĕ arăng mĭn tơ ñu jing ƀu hmâo mơnuih hiam klă ôh kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Anŭn mông anai mơi ƀuh leh, mơdah leh tơ ih sem lăng, ană ƀôn sang Đêga lăng kơ tơlơi ƀuh kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam kơ tơlơi ană ƀôn sang kơ ñu pô wơ̆t mơnơ̆ng mơnuă ñu anai lĕ yua ñu dah arăng pơmŭt sĕč CPC ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng nhận. Kơnơ̆ng Malai đôč yơh arăng nhận kơ tơlơi hàng hóa ñu đĭ kơ tơlơi đĭ piar. Đối với Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp lĕ ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ kơ tơlơi drăm gơnam ñu anai sĭ čar arăng ƀu hmâo pô hlơi kiăng nhận lu. Anŭn Jrai New Free bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, hmâo mơnit mông mơ̆ng đung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi grăp hrơi mông tơlơi pơhing anai. Bơni ta ƀă anih, bye bye.